Aduh, sakit gigi gue nih, aduh. Oh, tukang ojek. Bang, bang, ojek, bang. Bang. Ojek. Mana, bang? Sih bang, Iya. tahu mantu yang bisa nyembuhin gigi nggak bang? Waduh, saya kagak tahu, bang. Sedang apa tong? Sakit gigi bang, Atmen G. ke dokter gigi. Dokter gini mana tang? Gar ngulon di satitik ya. Terus belok ngaler, ngulon maning, terus ngetak. Sih bang, bang tanya bang, tahu mantri dokter gigi nggak? Mantu dia. Hah? Aduh, sakit gigi gue nih, aduh. Aduh. Ini nggak ada yang lewat apa nih? Saya minta tolong nganterin ke mantri. Lu kenapa, Bang? Kayak gorengan gak laku lu, Mas amat. Aduh, sakit gigi gue nih. Lu bisa tolong panggilin tukang ojek nggak? Buat nganterin gue ke mantri. Ya udah bentar, gue cari tukang ojek ya. Iya. Oh, tukang ojek. Bang, bang, ojek, bang. Bang. Ojek. Bang, ojek, bang. Tuh, bang, bang, ojek, bang, bang. Wah, oh iya. Mana, bang? Nyari mantri nih, gue sakit gigi. Berangkat. Iya nih. Sih bang, Iya. tahu mantri yang bisa nyembuhin gigi nggak bang? Waduh, saya kagak tahu, Bang. Coba sama abang ini kalian tahu. Sedang apa tong? Sakit gigi bang. Atmen G. Dokter gini mana tang? Gar ngulon di satitik ya. Terus belok ngaler, ngulon maning, terus ngetan. Itu ngarep park gak? Ngarep ngarep park bagian wis bagian mana? Wis bagian. Ngerti bang. Ora, wah. Ordata. Lah emang lu nggak tahu bang? Mantri. Lah ora. Aduh, kirain gue tahu. No no no, ada orang no. Nanya lagi no. Ya udah tanya lagi situ dah bang. Sih bang, numpang tanya bang, tahu mantri dokter gigi nggak? Manti dia. Hah? Parsutup dah. Manik mas beki, manik tanjak. Lalu pertigaan, mulak mahal. Ngerti lu bang. Oh, ngomong apa tuh? Udah, balik aja, balik aja. Udah nggak kuat gua nih. Nyampe juga nih. Berapa? Gocap. Gocap. Lah ini 25. Kan abang naik juga. Jadi kan sering 25 25. Kuat, medek. Nah, cepet amat bang udah pulang. Iya, kagak ada yang tahu mantri di sini. Lu tolong beliin apaan ke nih? Biar enakan gigi gua nih. Apa ya yang enak ya? Jadi sini dah duitnya. Nih, duitnya nih. Nih ya bang, ginian. Ini apaan? Lah, malah mau gue masak begitu udah enakan. Lah, ini mah buat masak. Orang ada anta.